Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Selamat beperindang mega ba Dian Lina Channel ke ngalih hari tu. Nyadi mah ke pagi tadi minta ampun amat ko. Enda sempat aku becherita ke kita. Tu pa nyu enchuri-enchuri maya tu, enchuri peluang. Nadai entu bisi maya becherita sehari tu deh laban ke laun nyu ngambi anak ke pulai sekula. Nya kebuah tu nadai entu maya. Nyadi tu meh maya peluang ke bisi dipeda aku dia menu aku nyelepak ke cherita tu ngagai kita. Nyadi udah tu legi aku enda nemu ulih ke enda ngenatai ke cherita bukai tang aku nguji enggau naka ulih. Arap ke kita besabar meh nganti cherita ke dikenatai ke aku. Nyadi pulai kitai ngagai cherita kitai ke sekali tu. Penatai aku ke ngalih hari tu peninga ka nampung ke kita cherita banda ba tusun ke 16. Nyadi tusun ke 15 nyin kemari kitai sama bela ninga. Cherita banda deleka ka aku naka bala ke ari rumah sida Geraji enggau rumah sida Selan bendar endar minta tulung minta saup rumah Sirai nya. Laban balat endar sida ida dikachau munsuh ngelama tu pia deh ko. Nya kebuah sida nyau padah minta tulung. Sida iya aja enda tekering ke rumah sida iya. Mayuh sida nya udah dichuri orang dipupuk orang mimit-mimit lebuh ke nginti mandi maku nubu malam sebelah rangka umai. Selalu endar sida tu dichuri munsuh mimit-mimit ngelama tu. Nyadi ke sekali tu laban sida iya aja enda ga sida tebalas ke pengawa munsuh ke ngachau mungkal sida kia. Nyadi tak diau diri ngelama tu neh ngetat kediri enti orang ke rumah laban ni naka ulih tang amat ka munsuh ngelama tu enda kala nyerang ke rumah tak bipa ipa ke sida ke mandi nginti maku nubu nya. Nyadi nyu mimit semimit bala sida iya nadai orang ngira ke indu laki orang tuai pama betemu enggau orang nya sebelah tanah sigi temu ke orang kenu ko cherita. Nyadi. Maya nya sida tu udah ngaga timpuh enggau orang rumah Sirai dia laban janji lebuh maya sida rumah Geraji enggau rumah Selan bepadah ngagai rumah Sirai tujuh hari pengudah sida iya mulai kediri nya orang ari rumah Sirai bala sida banda bisi ngenatai kediri ngagai sida iya kia. Mantu pengawa sida iya ke minta tulung nguji ngabas rumah munsuh iya ke balat ne ngachau sida iya pia deh ko. Sida tu kenu ku cherita enti sida iya mansang kediri bejalai ngiga rumah munsuh tu enda tusah laban munsuh tu enggau sida iya enda bangat bejauh bentara ke menua aja tang sida iya enda berani ngalah nya kin. Laban enda kala mujur sida iya besatup enggau bala munsuh ketegal lah. Bala munsuh pamai berani ngayau mulau ngaga kayau anak tegal orang nya. Enti iya enda tegal enda kering enggai ngaga utai baka nya. Uji kita ngasai pama kita enda tegal enda kering dek ka nguji dek nya meh ulih orang. Nya kebuah ke engka orang ke mansang kin kitu ke begiga nya ngiga ulih. Kenu ko. Endang sigi orang ketegal ukai te nganyung jari kusung nya. Ha nya kebuah sida nya berani. Nyadi maya nya kenu ku cherita nyu kasih ai orang meh sida rumah geraji enggau rumah selan nya. Nyadi maya ke nganti timpuh nya ka datai laban ka baru dua hari sida udah mulai kediri ari rumah sida sirai. Anal amat ati sida tu. Kenu ko cherita, kati ko enda anal ati laban orang ke dikarap orang ke endang sigi dagih ke sida iya ulih ngalah ke menua munsuh udah ditemu. Nadai dipelalai ke agi. Iya nya ukai semina layang sengalang luyang jerebun ukai orang nya. Nyadi dulu suba orang nya ketemu rita tang sida enda kala meda. Kebuah sida enda kala meda suba sida nadai ka ngabas kia. Rita orang nya bisi dinga tang dinga sida mayuh amat orang nya. Engka nya laban ke besaup. Pia deh ko. Nyadi nyu datai ba bandar tu. Nya sida ke nyu bisi ati ka ngabas enda nemu nama kebuah. Laban ninga tusi orang bandar tu jauh tegal ari bala sida layang sida Sengalang. Pia deh ko cherita nya ke datai din nya. Kitai bela nemu mulut mensia. Ari nya sida tu nyau ka ngabas, nyau berani bebaik ke nya ngiga rumah musuh. Nya nyau ketiga hari, empat hari, kira nyu dua hari meh nyu ka datai. Kenu ko cherita, nyu ka datai ba timpuh kira menua hari da. Senang amat ati sida. Ah, pegila. Bisi sida nya datai. Pia deka orang rumah geraji. Nyadi orang rumah Selan pan bejalai ngagai rumah geraji kia. Laban sida iya beranti ba rumah geraji. Nyadi orang rumah Selan dulu datai. Bala sida Sidin sida Kang dulu. Mayuh bala ke bukai enggau sida udah dulu ngenatai kediri ngagai rumah sida geraji kia. Nyadi maya nya kenu ko cherita. Bala sida garai eh sida garai ka meh saru enggau akih kita garai. Bala sida banda lalu empai datai dulu bala sida selan ari sida ga ari sida banda tu ngenatai kediri ba rumah geraji. Nyadi maya nya kenu ku cherita. Taja pan bala banda nya bedau datai, sida udah chukup gaga ati laban bala sida ari Rumah Selan pen enda kurang ga pengering da peda. Tang rangkal iya ku aku nya tadi enda kurang. Baka orang bukai nya iya udah nganta ngena ngepan ne utai ke dikena ngayau bai ke terabai betangkin kilang pegai ke sangkuh. Kering orang nya da peda. Nyo nama deh kenu ko cherita nyadi sida nya laban ke nyuk dua hari da ka datai ba timpuh tang orang rumah selan dulu enggai laun pama ga sida tu neh. Nyadi sida tu bela beranti ke bala sida bandar ke datai kenu ko cherita. Nama deh iya mekira pegila nurun ko ko jako nitih ke semaya sida iya. Tak tumu pagi siti bala sida bana lalu nyangkai kediri ngenatai kediri ba rumah sida geraji. Nyo nya baru sida iya gaga enchelak amat leka mata idup amat seput. Meda bala sida banda nya udah datai amat tak balat gi kigang ari orang ke rumah selan tadi. Kati ku enda deh. Nyau ngigang diri magang-magang ke engka bala sida tuai rumah sirai sida layang sida sengalang nya ga enda sigi orang betemu kering suba. Tang diatu nyau ditambah ke banda enggau sida dia nyau balat gi kigang sida. Ukai tak baka ke ngelama tu kenu ko cherita. Nya meh amat tak nyau betekayak ruai endur sida nya bejalai. Nya nama deh kenu ko cherita maya nya. Nyadi banda tu laban siku ari orang ke dikarap ngiring sida iya. Banda alu dibai sida iya ba ruai tuai rumah. Nyadi kenu ku cherita maya ke nganti hari siti nya banda nya sigi enda asuh sida ke bukai tinduk ba ruai tuai rumah dia. Laban iya meh nyadi ketuai kayau sida nya alah bala sida layang sida sengalang laban iya enda orang nya dasuh orang nyadi ketuai kayau. Nyau banda. Dasuh orang peda kita. Baru banda tu, manuk banda tu. Tang mia udah dikarap orang, iya dasuh nyadi ketuai kayau. Nyadi sida iya sehari-hari nya nganti ke hari ke nyau malam endo ka sida ninduk kediri malam nya laban pama hari malam sida suah tinduk ngedang mimpi sida iya. Tang ba sebedau sida ke tinduk agi sehari-hari laban tumu sida banda nya datai dia tadi deh. Sida berami naka pengaga deh. Pemayuh bala sida nya dia. Kenu ko cherita. Nyu enda entu chukup. Ruai orang ke ba rumah nya pama ga pemayuh bala ari rumah geraji uhh bala ari rumah selan enggau rumah sirai nya ke datai kia nya enda entu chukup ruai. Amat tak pedih enda ninduk kediri. Amat bisi tegaring sebelah tanyu. Kenu ko cherita maya nya nganti ke hari tang nasib hari enda jai. Enti hari ujan naka meh sebelah tanju neh. Tang. Nya meh baik nasib manah hari maya nya enda jai enda ujan kenu ko cherita. Nyadi deleka ke kitai bala sida bala, bala orang ke ba rumah selan, ba rumah orang ke rumah geraji ke begempung ba rumah sida geraji dia. Kenu ko cherita maya nya sida iya hari nyu umas iya lemai sida iya lalu kira ka ngerebah diri laban enggai ke buntau pegila nurun deh. Agi ga malam nya orang ke benung ngedang mimpi ke manah ti mimpi jai tau enda nyadi pia ko. Nyadi enggai laun tinduk. Dia meh kedua iya, iya ke sebelah ruai sebelah ruai iya ke. Ka agi belah tanju meh laban hari kena ujan nyamai enda tinduk begaga tanju neh. Nadai nemu utai bisi utai ngachau deh. Kati ku enda ka tinduk belah tanju. Nya ga bala udah chukup mayuh nadai utai ke nangi ka agi. Nyadi leka kitai sida tu ke nganti hari ketawas pegila malam nya tinduk sida iya. Diatu kitai nyau ngenang. Munsuh iya ke endang sigi selalu ngaga kayau anak tauka ngachau ngerigau menua sida iya. Nyadi kenu ko orang kelia, kenu ko ba cherita tu, orang ke ngachau sida tu ukai bala sida beragai, ukai bala sida limei. Nyadi tu munsuh ari sepiak ke tu. Nyadi bala sida. Beragai sida limei layau urung enggau sengiang nya suba. Bala sida mikai selaki enggau mayat enggau mayan kenu ku orang. Nya endang sigi munsuh ke besemak enggau rumah sirai nya. Orang nya ke endang selalu bemunsuh enggau rumah ganya suba. Laban nya semak agi menua enggau sida sirai enggau sida ganya. Nyadi munsuh tu jauh ari rumah sida geraji tu. Ari rumah sida Selan jauh lebih agi ngagai sida Jenging. Tang orang ke besemak enggau sida Jenging, sida Geraji, sida Selan iya nya munsuh ke ari tuai rumah Jugok kenu cherita, tuai rumah Mayan enggau tuai rumah Jau. Nya orang ke besemak enggau bala sida Geraji, sida Selan, sida Sirai. Nyadi sida tu udah ngasai kediri selalu endar ngaga kayau anak bipa kurang ke turun mandi nginti ngasu buru maku nubo enda kala enda bulih mujur sida tu ngelama tu. Tang laban ke enda puas ati. Laban enti orang dia bisi orang kering bisi tegal. Tentu sida nitih kitai pia deh ko bala tuai-tuai rumah munsuh ke sepiak nya. Nyadi da pelaba ka aku nadai takut sida iya. Enti sida berani bisi sida ngiga kitai nitih kepala ke taban kitai tu. Pia deh ko sida iya. Nyadi enda puas ati begitu tak bulih mimit-mimit. Kadang-kadang bala diri empu penda chukup bulih sigi dua sekali nurun dua igi tiga igi nyu nadai utai dibagi nyu kasih meda nembiak. Manah kitai tu tak begempung sekali kitai tiga buah rumah tu. Tak dalah ke kitai rumah orang din. Pia deh ko aum sida tu. Pia. Nyadi sida tu ke baum munyi nya lama tu deh. Dulu gi sida tu baum ari bala sida tuan rumah geraji suba deh. Nyadi sida iya maya nya kenu serita udah baum sida sigi setuju laban ngasai ke sudah mujur amat ngelama tu. Nadai orang ulih ngelaban sida takut orang Iban pia deh ko. Nya kebuah sida iya lalu mupuk bejalai. Nuju ngagai rumah sida geraji. Iya ga rumah sida geraji meh nya orang ke temuda ke semak nya ke selalu dalah sida orang ke mandi semak rumah orang nya ga. Udah sida nyangai sigi dua sida rari ngelama tu. Tu laban sida udah ngasai ke tegal nadai utai ulih ngalah mu Iban nyenda berani nya kebuah sida baum lalu ka ngalah ke rumah sekali. Enda puas ati nya. Nyadi maya nya kenu ko cherita nama deh sida alu gempung majak meh sida bejalai nyadi kira kenu ko cherita umas iya meh hari maya nya sida iya lalu datai ba menua munsuh. Betul amat datai ba rumah geraji. Rumah geraji reka dalah sida tu tadi. Nyadi sida tu nganti maya ke chukup kenu ku cherita. Endur sida iya ka ngalahka rumah. Enda dabas nya laban sida tiga buah rumah tu udah chukup tegal kering. Nadai orang Iban dia kering pia deh ko. Ari nya pengerapit rumah sida geraji enda ibuh dabas sida iya. Sida tu ga selalu enchuri pala kia suba deh. Ngam pama maya ke ngayau ngaga kayau anak. Rumah nya meh ke selalu dalah sida dulih kedua tiga igi churi sida sebelah langkau umai. Bunuh sida maya orang keturun maya ke mako uhh rumah sida geraji nya. Nyadi nadai ngiga sida iya orang. Uhh nya sida tu nyu baka udok ke udah makai tai. Pamai udah sekali makai tai ka belama. Nyadi sekali tu ukai tai aja ka nempa enggau tu tubuh orang ke bira nya. Nya ku reti iya lalu ka ngalah ke rumah orang. Nya nama deh ngasai kediri kering. Enda ibuh dabas meh ngerapit rumah nadai orang dia deh pia deh ko. Nganti maya ke chukup aja. Chukup maya, maya orang ke jenak tinduk dini hari nya baru kitai niki ke rumah lalu ngalah ke rumah. Nadai ibuh daba bas pia deh ko. Ketuai sida iya nya, ketuai sida tu sigi tuai rumah magang nya, tuai rumah jugo, tuai rumah mayan enggau tuai rumah jau nya meh ketuai sida iya ke ngemai sida tu begempung tadi. Nya kenu ko cherita. Sida tu ke nganti maya ke chukup tadi. Leka kitai sebedau sida tu mansang ngagai rumah sida kia. Diatu kitai nyau ngenang bala orang ke ba rumah geraji nya. Nya laban bala ke endang udah amat chukup mayuh. Datai dia orang ke ari rumah Selan, orang ke ba rumah geraji nya empu tambah enggau ari rumah. Sida sirai nya mayuh nya begulai ba rumah sida geraji dia. Nyau penuh ruai kenu ko cherita endur sida nya tinduk. Nyadi empa pemayuh orang ke tinduk. Nyadi sida nya tak bemunyi tinduk. Balat enda bekuruh magang-magang sida ke tinduk ke ba ruai nyau besaut-saut kenu ko cherita. Nyadi kuruh sida tu ke besaut-saut nadai nemu utai sida tu. Jenak amat sida tu tinduk. Nyadi aki kitai banda kenu ku cherita angka iya ke nyau dani ninga kuruh orang nya iya lalu ngasai ke burit ka bira. Laban nadai orang meda iya malam tu. Dia mia tadi alu bira ke tanyu okey. Nya. Ba tanyu laban orang kelia enti iya hari malam enda sigi ba tanyu nya bira. Tebira ngiga selepak geregal deh teran ke dia. Nyadi enti iya nadai kayu debai dia ke sigi tu tekansal ke ba geregal nya. Kenya ku kelia. Ne bisi ampit enggau kenya kita. Em anang umai pun nadai sega agi kitai tu datai ari rumah panjai. Ampit magang enggau pengawa nya. Mayuh orang ngena kelapun jagung, mayuh kansal sebelah gerga tanju parai enti bisi seriban neh. Tang ba buluh gegar ke buluh udah lama rangkai nadai miang nya. Nya nama deh aki kitai banda lalu bira kenu ku cherita. Nyadi maya nya kuruh sida ke tinduk nyau besaut-saut banda lalu pansut ke tanju bira. Nyadi betul maya nya tadi enda sigi udah dini hari. Nyadi bala munsuh nya tadi lalu mupuk ka ngalah ke rumah sida geraji nya kenu ku cherita. Nadai sida nemu orang ke bisi mayuh betugung ba rumah nya. Nya. Mupuk meh sida iya. Iya meh sida datai semak rumah amat ketuai sida tuai-tuai rumah tadi endang nuju tangga tengah sekali. Uhh laban tangga tengah nya kenu ku cherita endang sigi tangga besai ari sapa-sapa ke niki ngemai utai berat endang sigi nengah tangga tengah nya magang-magang. Nyadi aum sida tu udah chukup amat kenu ko cherita. Datai sida ba kaki tangga sida lalu bisi betusi-betusi ngan pangan diri bejako enda besai jako sida tu tadi laban enggai ke orang ba rumah nya nemu. Nyadi sida ke bejako ngan pangan diri ah benung jenak amat ke tinduk diatu. Betua tu maya tu kitai ninga kuruh sida nya. Nyu berunding aja. Pia deh ko sida iya. Ninga kuruh sida nya amat nyu berunding. Empa pemalat nya begetar dinding laban ke uruh. Sigi sida ensepi. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita banda tu tadi udah ninga banda pen lalu beruman nyengkilu burit iya tadi deh. Nyadi iya ke nyengkilu burit laban iya enggai dedinga orang matah ke kayu ke nerepik orang. Ba tanyu nya ukai enda bisi ga tugung pangkat kayu orang sigi dia tang bisi kayu ke dia sembial kayu nya sejilo enti nitih ke. Tang iya enggai matah ke nya enggai ngeruyas ke nya takut ke didinga orang dia mia tadi lalu ngansal ke burit iya ba gegal tanyu nya. Udah iya tembu ngansal ke burit iya ba gegal tanyu iya perlu tama ngagai ruai tau kenu cherita ari tanyu. Nama deh nyadi iya ke ngansal ke burit inya tadi enda selentang mua tangga nya sigi baka ngipa dia. Nya en dulu ninga orang. Nyadi bala munsuh ke ba kaki tangga din tadi baru ka niki betusi ninga kuruh sida nya. Enda sida ninga. Aki kitai banda nya ke lubah-lubah ngangkat kediri ari bira te laban rumah nya ke tinggi kini enda dinga sida iya. Kaki banda nya ke ngangkat kediri lubah laban sigi nyubok pedih ke ka dinga orang. Nyadi kuruh enggai nyadi enda dinga ukai nya ulih besubok kuruh. Tenaka iya meh. Nyadi sida ke benung bekuruh kenu cherita banda lalu tama ke ruai kin lalu ngerak sida iya. Dani unggal dani munsuh bisi munsuh ke datai mayuh amat nya dinga ku tadi nyawa sida da baruh dia munyi ka ngalah kitai ditu nya. Iya deh ko bana ngerak sida dia. Nyadi sida ke digerak bana kenu ku cherita nyu tebama ninga bana te nyebut munsuh dia meh sida nya tadi. Laban ke tekenyit baru dani tinduk. Tak nadai belalai bana tok belalai ngerak sida. Sida iya alu angkat ni musuh pia deh ko nya tekenyit. Neh enda tekenyit kita ke ninga dia tadi. Hehe ni musuh pia deh ko nya. Enda sida pan lalu angkat musuh da baruh pan lalu begau. Kenu ko cherita nyadi musuh lalu berumban niki orang ke udah nemu. Enti kitai laun niki pia deka kitai sigi banchak orang ari atas. Nyadi orang udah nemu tu tiki jampat tangga buai pia deka nya. Nya kenu ko cherita sida iya lalu bela niki berumat belanda nya. Nyadi banda kenu ko cherita laban ke endang sigi udah besedia udah iya ke ngerak bala nya tadi bala ke tekenyit bisi meh enda tepegai ke. Perengka kena sida ngayau. Bisi sempat ngambi ilang aja. Sangkuh enda ulih ambi, terabai enda ulih ambi. Laban nya nyau tekenyit. Ninga banda madah ke munsuh. Angkat tah dani orang ke gerak banda ti nyau anjuk madah ke ni munsuh nya. Dini nak mama orang laban nya deh. Nya sida iya bela angkat memagang kenu cherita. Tak angkat belanda kin kitu enda temu tunga dini ne munsuh nya. Ka pama tai angkat tinduk peka nya. Nya. Da sida iya munsuh ari tengah laman lalu niki magang. Nya nama deh udah meh bala munsuh nya niki magang kenu ku cherita laban aum sida udah chukup bala munsuh nya tadi. Udah niki tangga buai ngambi ke munsuh ba rumah tu enda ulih lari pia deh ko aum sida debai tuai sida iya nya tuai sida jugok sida mayan bala sida jau nya ke ngempu aum. Anang ngalau tangga. Pama kitai udah niki tangga buai pia deh ko. Nya aum sida iya. Nyadi kenu ko cherita amat sida nya tadi udah niki udah sida niki magang tangga lalu dibuai sida ne amat nadai jalai lari tangga udah dibuai semadi dek ketegal ulih ngkechit laban rumah nya tinggi baru deh ulih ngerari kediri enti deh enda ulih ngkechit nadai jako deka lari patah jari patah kaki deh meriuk ari rumah tinggi rumah orang nya. Nyadi kenu ku cherita bala munsuh ke nguka nguji ngalahka sida nya kia tadi. Lalu tekenyit meda orang ke dia nyu udah mayuh amat. Nyu baka ke udah nemu sida datai. Nyadi bala ke ari rumah Selan, ari rumah Sirai, orang ke ba rumah nya empu sida geraji kenu ku cherita lalu bela manjung madahka munsuh datai ngalahka rumah kitai kitu. Pia deh ko. Nyo nama deh sida alu mupuk berengkah bepantap ba tanyu dia. Nyadi munsuh iya ke sempat masuk ke ruai, masuk ke ruai bepantap orang ba ruai dia. Iya kena sempat lalu bamuk tanyu dia. Kenu ku cherita. Nyadi aki kitai garai tu suba laban ke sigi enda jugau, iya sigi alu mangkang tanyu din nya. Nyadi selentang endur iya nya tadi pedih enda orang ka masuk ke ruai deh. Nadai entu ulih bepansa enggau iya sigi udah. Ba mua pintu ruai enggau tanjok nya deh, endang sigi amat chukup jaga iya, selentang iya. Selentang orang bukai baka nya, bela nyaga deh. Ngambi munsuh enda ulih tama ke ke ruai pia deh ko. Iya enti munsuh tama ke ruai tusah sida deh, legi nyu ngerumpang bilik. Mati orang ke indu da bilik. Nyadi bala orang ke ba rumah nya pan manjung semua bela besedia ke utai ke dikena diri empu. Nyadi pia mega bala ke indu nembiak dasuh sida ngelalai kediri ke dapur pelabuh kin nya. Nyadi belalai meh sida ke udah tau aja meh enggau bepantap dia kenu ku cherita. Makin lama sida iya pantap makin mimit ga munsuh eh. Munsuh ga sida nya ke mansang kia tiga buah rumah. Reti iya tiga buah rumah nya berapa iko orang ke tau enggau ngayau. Kengka ke udah tau enggau ngayau da baik magang. Nyadi bala sida Sirai, bala sida Bana, bala ari rumah Geraji enggau rumah Selan nya begulai pan tiga buah rumah. Nya. Tang nya rumah sida Geraji empu. Nyadi pemayuh sida nya dia nyau lebih agi laban bala nembiak kinu orang ketuai iya ke udah nemu bepantap bela enggau enggau bepantap magang-magang. Nya alai mayuh bala orang ke bala munsuh nya rebah dia deh. Enda entu bulih laban baru ka nawih siko dembal siko ke ari belakang nya rumah orang. Laban nya orang ke nya ke nulung dagih ke mantu sida tu sida geraji suba nya udah datai dia magang. Kenu ku cherita. Nya bepantap sida dia deh besehari semalam malam nya nyau ka kerebak tawas hari kenu ku cherita peda musuh tinggal mimit aja. Nyadi maya nya musuh iya ke ngelaban sida dia kenu ku cherita kira mimit meh ke. Tinggal dia. Mayuh agi iya ke udah mati laban bala sida banda dia tadi. Nyadi betul amat orang ke besatup enggau banda ke penudi endang sigi tuai kayau sida nya. Nyadi tuai kayau nya lalu bejaku enggau banda. Ukai bejaku enggau bala. Bejaku enggau bala sida empu ke agi idup nya. Ukai bejaku baka nya nya. Baka nya munyi ku iya. Kada enda banda tu. Pia deh ku iya. Ati tu banda enda alah tu rari kitai. Pia deh ko nya. Amat ga munyi enti tu banda enda alah tu. Laban sida iya enda nyadang orang ke ba rumah nya mayuh. Kitai tu sama bela udah ninga rita banda tu. Mupuk kitai iya ke agi idup lari magang. Kapa enda iya ke udah mati nya awak ke mati meh. Pia deh ko nya. Nyadi nadai jako. Iya ke mati awak ke mati. Kitai ke idup ari magang pia deh. Nyadi kenu ku cherita ari nya udah kerebak tawas amat meh nya. Nyadi amat ah tuai rumah sida nya ngemai sida rari tak enda lama udah nya kenu ku cherita amat tak nadai orang agi dia. Nyadi aku udah rebah mayuh meh nya. Dini nyalah kira berapa iko. Bisa amat ga jako tuai rumah sida entai. Tuai rumah jugo ngemai sida lari. Nyadi sida lari magang. Uhh nadai siko agi tinggal dia kengka ke agi idup. Nyadi kebuah sida iya nemu nya ke tuai rumah jugo ke baka nya. Siko ari munsuh ke dipantap sida iya dia enda entu mati endar. Jengap jengap ka mati pendiau iya. Tang agi ke nya ulih bejaku. Nyadi sida enda nemu ke nya sekali. Nya ke ditanya sida iya. Disasat sida iya amat amat nya. Nya kebuah iya nyu becherita madah ke ketuai sida tuai rumah jugo, tuai rumah mayan enggau tumah jau. Sapa ke ngemai lari nya deh. Ngemai bala kita lari. Nama meh ke lari deh. Pia ku banda, kita udah ka datai kitu. Nama meh ngerari kediri deh. Nya tuai rumah kami. Tuai rumah jugo ngemai lari nya. Pia deh ko iya. Enda entu dapat. Nyu meriul munyi nyawa aku tu kena nemu nunda ke nyu meriul ku nya. Enggai ke kumbai kita masau jam tu ke nunda ke jako ke meriul nya lagi. Nya. Nyadi kenu ko cherita ari nya tadi sida udah nemu iya ke ngemai lari tuai rumah jugo dia meh munsuh ke jengap-jengap entai lalu tembu ke. Udah temu nama tuai rumah jugo enda sida ngalau udah temu nama tuai rumah ke ngemai lari munsuh ke jengap-jengap tembu ke sida. Nyadi kenu ko cherita bala sida tuai rumah sirai tu ke mantu tuai rumah geraji kiya. Nyau baka utai ke dajih enda bejalai jauh. Laban sida tu kenu ko cherita ka ngalah ke rumah munsuh kin ngalah ngagai menua munsuh kin tang munsuh nyau dulu gi ari sida iya ngempu aum nyau dulu gi datai ba menua sida rumah sida geraji nyau nyamai sida enda lelak bejalai. Nyadi munsuh mayuh ulih sida dia. Nyadi sida iya ke ka bejanji ka ngalah ke rumah menua munsuh ke enda nyadi laban meda munsuh nyudah mayuh ulih sida dia. Ngai nyadi nya siti ari burung nya. Enti dek ka mansang ngayau ngagai menua orang tak tiba tak enda temu tunga munsuh lalu datai ngalah ke rumah kita. Enti dek nyadi kin enda tentu nyamai sik dek. Laban udah burung madah kitai utai enda manah baka nya deh. Nyadi sida tu amat meh mujur ngelaban munsuh ke ka ngalah ke rumah sida iya. Sida iya enda nyadi nyerang ngigai ngiga menua munsuh kin laban munsuh dia pan udah mayuh pala ulih sida iya. Nyadi aum sida tu tadi kira diketu ke engka nya laban nganti maya ke bukai baru sida ka kin laban pala ke ulih sida dia enggai enda disambut enggai enda taku dulu. Pia deh ko. Nyadi sida iya bela ngumbai tauka ngumpul pala ke ulih sida iya empu. Nyadi bela bulih sida dia. Kati ku enda deh. Sida iya udah dulu nemu musuh bisi datai ari banda nya ke bira tadi. Uji enti banda enda bira nadai sida nemu musuh bisi datai. Enda sida nemu tentu sida ke bekuruh nya lalu nyamai ba orang ngerujak iya. Nyadi peninga cherita banda ba tusun ke 16 deleka ka aku naka tu. Nyadi tusun ke 17 dinga kitai baru pegila enti aku bisi maya. Nyadi aku minta bala kita ke bedau subscribe ngagai Dian Linai Channel tauka Panggau Pengingat Channel au subscribe au. Ngambi kitai bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita ba channel aku tu sekali tu. Kena ku ngujung jaku aku, aku meri selamat gerai, selamat bejalai pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih peninga.